Hiăp Adai hrơi Khua, hrơi Khua pơƀuh pơrơđah. Hră ơi Matthêô čih, črăn 2, mơ̆ng klŭng 1 truh klŭng 12. Tơlơi klă phrâo mơak Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm tơkeng kơ Yêsu Khua ƀơi Betlehem amăng čar Yuđa, kơplah rơnŭk Hêrôđê ngă pơtao, anai hmâo ƀing pơjao mơ̆ng gah ngŏ truh pơ Yêrusalem hăng tơña: Pơtao ƀing Yuđaiô phrâo tơkeng pơpă ñu lĕ? Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu gah ngŏ, hơnŭn gơmơi rai kơkuh kơ ñu. Hmư̆ anŭn, pơtao Hêrôđê hăng abih Yêrusalem jing huăl kơthuăl hrŏm. Ñu pơtôm pơƀut abih ƀing pô hơduah prŏng tôm ƀing nai mơ̆ng ană plơi pla, tơña ƀing gơñu: Pơpă tơkeng kơ Pô Kristô lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀơi Betlehem čar Yuđa, yua kơ pô ba hiăp Adai čih laih tui anai: Hăng ih, ơ kơđông Betlehem lŏn Yuđa, sĭt ih ƀu đet hloh ôh amăng čar Yuđa. Kơyuadah hmâo pô khua tơbiă mơ̆ng ih, ñu amra kiă wai phung ană Israel khul kâo. Hêrôđê dŏp iâu ƀing pơjao, tơña hơbĭn ƀuh boh pơtŭ anŭn pơƀuh kơ gơñu. Laih anŭn pơđar gơñu nao pơ Betlehem hăng laĭ: Nao bĕ gih, tơña tong ten boh tơhnal kơ mơmuai, laih gih ƀuh ñu, thâo brơi bĕ kơ kâo, đah mơ̆ kâo nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Laih ơi pơtao laĭ tui anŭn, gơñu nao mơtam. Anai boh pơtŭ gơñu ƀuh laih gah ngŏ đuaĭ hlao kơ gơñu, tơl gơ̆ dŏ ƀơi anih hmâo mơmuai. Ƀuh pơtŭ, gơñu tlao hơ̆k kơdơ̆k biă mă. Gơñu mŭt amăng sang, ƀuh mơmuai tôm Maria amĭ ñu. Gơñu phun trŭn kơkuh kơ ñu. Laih anŭn gơñu pŏk hĭ hip pơyơr kơ ñu mah, čai ƀâo, jrao. Laih anŭn amăng tơlơi rơpơi, yang hiam pơtă kơ gơñu anăm glaĭ pơ Hêrôđê ôh. Hơnŭn gơñu rŏk jơlan pơkŏn glaĭ pơ čar ñu pô. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ hră hiăp Adai tui ơi Matthêô čih. Tlâo čô pơjao mơ̆ng gah ngŏ truh pơ Yêrusalem tui sem pơtao Yuđaiô phrâo tơkeng, hơnŭn tui ta phrâo hmư̆, gơñu tơña: Pơpă pơtao Yuđaiô phrâo tơkeng lĕ? Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu gah ngŏ, hơnŭn gơmơi rai kơkuh kơ ñu. Hmư̆ hơnŭn pơtao Hêrôđê hăng abih Yêrusalem jing huăl kơthuăl hrŏm. Pơtao Hêrôđê iâu pơƀut ƀing duah prŏng tôm ƀing nai mơ̆ng ană plơi pla, tơña ƀing gơñu: Pơpă tơkeng kơ Pô Kristô lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀơi Betlehem čar Yuđa, yua kơ pô ba hiăp Adai čih laih tui anai: Hăng ih, ơ kơđông Betlehem lŏn Yuđa, sĭt ih ƀu đet hloh ôh amăng dŭm kual Yuđa, kơyuadah hmâo pô khua tơbiă mơ̆ng ih, ñu amra kiă wai phung ană Israel khul kâo. Hơnŭn pơtao Hêrôđê iâu ƀing pơjao, hơbĭn ƀing gih ƀuh boh pơtŭ anŭn. Laih anŭn ñu pơđar ƀing pơjao nao pơ Betlehem hăng laĭ: Nao bĕ gih, tơña tong ten boh tơhnal kơ mơmuai anŭn. Laih gih ƀuh ñu, pơthâo brơi bĕ kơ kâo đa, kâo kiăng nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Laih anŭn ƀing pơjao nao mơtam hăng truh pơ anih hmâo mơmuai, hăng gơñu kơkuh khuai, hăng pơyơr gơnam tam, yôm, jrao, čai ƀâo. Laih anŭn gơñu wơ̆t glaĭ čar gơñu pô tui jơlan yang hiam pơthâo brơi. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta ană đaŏ kơ Khua Yang Adai mơ̆n, samơ̆ amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi lu tơlơi hơdip hual kơthual tui pơtao Hêrôđê hăng ƀing ană Yêrusalem mơ̆n. Ta ƀu tui sem ôh Khua amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi amăng tơlơi iâu laĭ hăng Yêsu Khua. Yua anŭn ƀing ta lu pô hmâo tơlơi hơdip hual kơthual, ƀu rơnŭk rơnua ôh amăng tơlơi hơdip. Anŭn yơh ƀing ta ană đaŏ lu pô tui sem pơjao phơt, tui sem pơjao ƀôn sang, kiăng kơ tlaih mơ̆ng tơlơi hơdip hual kơthual, mơ̆ng tơlơi hơdip truh tơl huĭ huañ djŭ djuăm tơm ruă. Samơ̆ ƀing ta tŏ tă anai ta ană đaŏ laih, anŭn ta abih pran jua đaŏ gưt bĕ Yêsu Khua ñu dŏ laih ƀơi rŏng lŏn tơnah ta anai, kiăng kơ abih bang ƀing ta amăng pran gưt ta ƀăng rĭm hrơi ta tui sem, tui hăng klâo čô pơjao anŭn. Pha ƀôn, pha lan, pha čar, pha lŏn, samơ̆ grun sem Yêsu Khua kiăng kơ ƀuh, kiăng kơ bưp. Anŭn yơh tŏ tă anai ƀing ta tui anŭn mơ̆n, ta tui sem Yêsu Khua bĕ amăng rĭm hrơi. Yua kơ tơlơi hơdip ta tŏ tă anai ƀu hiam ôh, kar hăng pơtao Hêrôđê, kar hăng ƀing ană Yêrusalem mơ̆n, hmâo Khua Yang Yêsu tơkeng ƀơi anŭn, samơ̆ tơlơi hơdip ƀing ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, lu kơ tơlơi hơdip hual kơthual.